yeux. Partout je les évoque et partout je les vois. Ces yeux ensorceleurs si mortellement tristes. Ah, comme ils défiaient tout l'art des coloristes. Eux qui mimaient sans geste et qui parlaient sans voix. Yeux lascifs et pourtant si noyés dans l'extase, si friands de lointain, si fous d'obscurité, ils s'ouvraient lentement et, pleins d'étrangeté, brillaient comme à travers une invisible gaze. Confidents familiers de leurs moindres regards, ils lisaient des refus, des vœux et des demandes. Bleus comme des saphirs, longs comme des amandes, ils devenaient parfois horriblement hagards. Tantôt se reculant d'un million de lieues, tantôt se rapprochant jusqu'à rôder sur vous. Ils étaient tour à tour inquiétants et doux. Et moi, je suis hanté par ces prunelles bleues. Quel vers de troubadour, quel chant de ménestrel, quelle page chuchoteur d'exquises babioles, quel doigt pinceur de lutte ou gratteur de viol ont célébré des yeux aussi surnaturels. Ils savouraient la nuit, et vers la voûte brune, ils se levaient avec de tels élancements que l'on aurait pu croire, à de certains moments, qu'ils avaient un amour effréné pour la lune. Mais ils considéraient ce monde avec stupeur. Sur nos contorsions, nos colères, nos rixes, le spleen en découlait dans de longs regards fixes où la compassion se mêlait à la peur. Mais Saline, Sappho, Cléopâtre, Antiope avaient fondu leurs yeux dans ces grands yeux plaintifs. Ah, comme j'épiais les clignements furtifs qui leur donnaient soudain un petit air myope. Au champ, l'été, dans nos volontaires exils, près d'un site charmeur où le regard s'attache, aux parcelles d'azur, aux prunelles sans tache, vous humiez le soleil que tamisait vos cils. Vous aimiez les frissons de l'herbe où l'on se vautre, parfois au-dessus d'un limpide abreuvoir. Longtemps vous vous baissiez, naïve, pour vous voir dans le cristal de l'eau moins profond que le vôtre. De bleuets par la brume entrevue dans un pré me rappellent ses yeux brillants sous la voilette, ses yeux de courtisane admirant sa toilette, avec je ne sais quoi d'infiniment navré. Ma passion jalouse y buvait sans alarme, mon âme longuement s'y venait regarder, car ses magiques yeux avaient pour se farder le bistre du plaisir et la pâleur des larmes.